Паян чӑваш журналистикишӗн пӗлтерӗшлӗ кун. 115 ҫул каялла «Хыпар» хаҫатӑн пӗрремӗш номерӗ кун ҫути курнӑ. Тӗрлӗ тапхӑрта тӗрлӗ ятпа тухса тӑнӑскер ҫулран-ҫул аталанса тӗрекленсе пынӑ. Паян унӑн ҫемйинче ҫичӗ хаҫатпа икӗ журнал. Пӗтӗмӗшле тиражӗ вара 50 пинрен те иртнӗ. Уяв умӗн «Хыпар» журналисчӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗл пулчӗ. «Хыпар» хаҫат республикӑри чи аслӑ та сумлӑ, Чӑваш Ен историне пӗр ӗмӗр ытла ҫырса пыракан кӑларӑм. Ҫакӑнта, Олег Алексеевич, 1906 ҫултанпах сӑнланнӑ сӑнӳкерчӗксем пур. Ак пӗрремӗш хаҫат тата сӑнӳкерчӗк 1907 ҫултанпа тата ыттисем. Унсӑр пуҫне, унсӑр пуҫне кунта эпир сирӗнтен илнӗ пӗрремӗш интервью, сире Чӑваш Ен Пуҫлӑхне ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑнхи материал, Малалла вара хӑвӑрах куратӑр, кунта пушӑ. Малалла эпир Чӑваш Ен малалла сирӗнпе пӗрле ҫырасшӑн эпир ҫак историе. Уяв умӗн Олег Николаев хӑй те Хыпар издательство ҫуртӗнче тухса тӑракан хаҫат-журналта ӗҫлекенсене Хисеп хучӗсемпе, Чӑваш автономийӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медальсемпе чысларӗ. Эсир туса пыракан ӗҫ чӑваш халӑхӗшӗн, тӑван культурӑшӑн ҫав тери пӗлтерӗшлӗ, терӗ вӑл. Тӗлпулӑва журналистсем интервью евӗрлӗ йӗркелес тенӗ. Кашниех ыйту хатӗрлесе килнӗ. Чи малтан регион ертӳҫине иртнӗ ҫула тӗрлӗ енлӗн хак пама сӗнчӗҫ. Ҫӗнӗ чир-чӗр алхаснӑ пирки, паллах, кӗтмен ҫӗртен йывӑрлӑхсем сиксе тухса пычӗҫ пӗрмай. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ енлӗ ӗҫлеме майсем шырама лекрӗ кашни кун. Ҫавӑнпа та вот ҫав енӗпе, ман шутпа, пӗртак чӑрмавсем пулчӗҫ. Анчах та пӗтӗмӗшле илсен, вот ҫула хаклас пулсан ӗнтӗ, ҫул, ман шутпа, япӑх теме май ҫук. Ҫав хушӑрах пӗлтӗр вӗҫне-хӗрне ҫитереймен пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем те пур. Вӗсене кӑҫал тумаллах терӗ. Чи малтанах тӑлӑх ачасемпе нумай ачаллӑ ҫемьесене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтермелле. Ҫак икӗ енпе илсессӗн пирӗн 200 миллион таранччен укҫа пурнӑҫа кӗртеймен пулнӑ. Вот ку та пӗринчен хӑйне кура ӑнланма пулакан япала пек туйӑнать. Мӗншӗн тесен вот пӗлтӗр ҫак кӗтмен ҫӗртен тухнӑ аса-писер самана тенӗ пек ҫак хваттерсем ҫине тӗлӗнмелле урӑхла вот рынок шайне пӑсса ячӗ. Ҫавӑнпа та строительсем, паллах, хӑйсен хваттерӗсене кӗтмен ҫӗртен пӗтӗмӗшле вот пӗрремӗш ҫулталӑк пайӗнчех сутса пӗтерчӗҫ. Пирӗн укҫасем ӗнтӗ ҫак ҫынсем валли ҫулталӑкӑн иккӗмӗш пайӗнче килчӗ. Ҫавӑнпа та укҫи пур, хваттерӗсем ҫук. Вот халӗ эпир ӗнтӗ хваттерсене тупса хунӑ ӗнтӗ ҫак ҫитес вӑхӑтра ҫак ҫӗнӗ ҫулӑн пӗрремӗш кварталӗнче ҫак ҫынсене те эпир хваттерсемпе тивӗҫтерӗпӗр ӗнтӗ. Вӗсем иртнӗ ҫулта указ кӑлартӑр, чӑваш тӗррин кунне палӑртрӗ. Чӑнах та лару-тӑру ҫӑмӑл мар пулин те, вӑл питӗ анлӑ иртрӗ. Пурте ӑна курса тӑчӗҫ. Уйрӑмах социаллӑ сетьсенче пурте хӑйсене чӑваш тумӗсемпе унта тӗрлӗ енлӗ мероприятисем. Вӑт ҫавӑнпа ман ыйту ҫуралчӗ. Эсир ҫавӑн чухнех каларӑр чӑваш тӗррин шкулӗ пуласси пирки. Сирӗн шухӑшпа вӑл мӗнлерех пулмалла? Пӗр-пӗр шкул ҫумӗнче-и вӑл, уйрӑм ҫурт-и вӑл? Паллах, ку ҫӗнӗрен пулакан япала мар. Пирӗн Чӑваш Республикин тӗрӗ музейӗ пур. Пирӗн кашни килтех тӗлӗм юратакан ҫынсем пур. Ҫак ӗнтӗ пӗтӗм тӗрӗпе ӗҫлекен ҫынсене пӗрле пухса, популяризацилесе вот тӗрлӗ ҫынсене вот ҫак ӗҫпе килленме май парасси. Шкулсенче чӑваш чӗлхи вӗрентессине ытларах тимлӗх уйӑрмаллине халиччен хӑй сӑнанӑ тӗслӗхе тӗпе хурса хуравларӗ Олег Николаев. Садике уҫаҫ ӗнтӗ ачасем, виҫӗ ҫулхи ачасем, ну, миҫе пӗр пилӗк-ултӑ ача пуль. Кӗрепӗ кунта воспитательсем ачасемпе вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Эпӗ вӗсемпе чӑвашла калаҫап, манпа татах вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Ачисем мар, ачисем чӑвашла калаҫаҫҫӗ, воспитателӗсем манпа вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Паллах, енчен те эпир ҫакӑн пек вӗрентсессӗн ачасене чӑвашла, эпир хуть те мӗн тума пултаратпӑр, программӑсем йышӑнма пултаратпӑр, укҫа-тенкӗ нумай тӑкма пултаратпӑр, кӗнекесем кӑларма пултаратпӑр чӑвашла, анчах та чӑваш чӗлхи пӗтсе пырӗ. Ҫавӑнпа та чӑн кирли ачасемпе пӗрремӗш кунсенчен чӑвашла калаҫни, вӗсен кашни кун вӗсен вот пурнӑҫ тавралӑхӗ чӑвашлӑхпа ҫыхӑнни, чӑваш чӗлхипе ҫыхӑнни, чӑваш музыкипе, чӑваш сӑмахӗпе ҫыхӑннӑ пулсан, чӑваш картинипе ҫыхӑннӑ пулсан вара ӗнтӗ чӑваш чӗлхи пирӗн аталанса пырать. Регионти экономика аталанӑвӗ пирки те сӑмах хускатрӗҫ тӗлпулура. Ҫӗнӗ Шупашкарта тӗлӗнмелле проект биопластик тӑвасси. 60 миллиард тенкӗ Чӑваш Енӗн ҫӗнӗ историйӗнче унашкал пулман пуль. Вӑл утопи мар-и, ҫав тӳрре тухать-и? Ман шутпа, ҫак проектӑн пуласлӑхӗшӗн иккӗленмелле мар. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн Химпром предприяти майӗпен-майӗпен пачах та ҫӗнелсе пырать. Енчен те эпир ӑна Пӗр пилӗк ҫул каялла унта кайсассӑн кураттӑмӑрччӗ ӗнтӗ ҫак пушаннӑ чӳречесӗр корпуссем тесен та, паянхи кун куратпӑр ӗнтӗ ҫав корпуссене майӗпен сӳтсе, вӗсене пушатса, вӗсен вырӑнне ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ корпуссем туса пыраҫ ӗнтӗ. Вӑтах ҫак биопластик проекчӗ ҫак химпром территорине пачах та ылмаштарса ҫӗнӗ енлӗ предприяти тума май парӗ. Анчах та калас пулать, ку ҫывӑх вӑхӑтра пулакан япала мар. Республика Пуҫлӑхӗнчен интервью илнӗ хушӑра Хыпарти калем ӑстисем журналистикӑра ӗҫлекенсем валли хисеплӗ ят пуҫарасси пирки сӑмах хускатрӗҫ. Олег Николаев ҫак шухӑша ырласа йышӑнчӗ. Ӑна тишкерсе тивӗҫлӗ йышӑну тума шантарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.